Butarbutar. Bona tulang nami Sinaga, tulang rorobot nami Panjaitan, nang hulahula na marhahamaranggi, Sitorus Naipospos, di siamun nami ma hamu raja nami. Alai tarsongon on ma pangidoan nami taringot di parhundul. Angka marganjang tu pudi ma hita. Molo marganjang tu samping annon ndang sian. Tarsongon i ma pangidoan nami sian hami raja ni parboruonmuna. Mauliate ma atas kerjasamana. Songon i ma tong nang pangidoan nami tu hamu raja ni dongan sahuta nami dohot angka aleale nami na hugokhon hami. Asa rap masuk ma hita raja nami tu tonga ni gedung on. Songon i ma panggoraon sian hami hasuhuton marga Sirait. Sian dia do nangkaning parmasuk ni Pak Hekmin on? Na bere ni ise Pak Hekmin on? I do, i do, laos huuduti hamu raja nami, di hamu bona tulang nami Sinaga, tulang rorobot nami Panjaitan. Songon i nang hulahula na marhahamaranggi Sitorus, Naipospos. tu tonga ni alaman nami on. Molo parhundulmuna raja nami, di siamun nami ma hamu. Alai songon na hudokkon i nangkaning, tong ma marganjang tu pudi. Horong ni hulahula nami Marpaung, manang na pigapiga ma di jolo, marganjang tu pudi ma raja nami. Songon i nang tulang nami. Ya. Di hamu tulang nami Butarbutar. Di siamun on do hamu raja nami, di siamun nami. Ya, adong dibaen dison mejana tulang. Tulang Butarbutar. Dison ma hamu tulang. Di siamun nami. Alai tong ma nangkaning songon pangidoan nami tulang. Ba molo tung dua tolu halak pe di jolo, marganjang tu pudi ma. Asa sian annon angka bona tulang nami. Songon i ma nang pangidoan nami tu hamuna. Jadi, ala mamereng hita raja nami inganan, ndang apala ganjang ibana tu pudi. Molo tung pe torop rombongan ni hamu angka hulahula nami, boi do mambuat tempat hita muse tu bariban. Tarsongon i ma pangidoan nami. Maklum ma hita raja nami, inganan ulaonta on. Oke, oke. Jadi, molo nga sahat hamu raja nami tu inganan on, di siamun nami ma hamu, bereng hamu mangadosi tandana. Bona tulang Sinaga. I do. Antar dua tolu ma hamu di jolo, marganjang tu pudi ma raja nami. Molo angka nantulang nami nga boi mambuat inganan di pudi. Mamereng uduran ni hulahula i ma annon. Molo hira sian di bariba on, di bariba on. Mamereng situasi ma. I do. Jadi so tung dia rohamu di hamu angka hulahula nami, tulang bona tulang, tulang rorobot nami. Mangkilala hita raja nami di inganan on. Molo tung holan dua tolu pe di jolo apala tulang, di pudi ma marganjang. Ndang sian di pudi menyebar ma tu jolo nami on. Alana tartorop dope kursi na kosong di pudi. I do di angka ulaonta annon pe di na pasahat angka silas ni roha, boi marsiombaran hita. Siamun nami, siamun. Di uduran ni paranak ma re, iyo. Jadi, tulang rorobot nami Panjaitan, disi hamu ma hamu. Nga adong dison goar-goarna. I do. Tulang rorobot Panjaitan. Hulahula na marhahamaranggi Sitorus, Naipospos. Di siamun nami ma hamu raja nami. Molo tung pe marserak hita annon hundul, ba anggo apala na marboho i, boi ma hundul ra dison di siamun nami. Marganjang tu pudi ma hita. Marbabaenon ma raja nami di ingananta on. Jadi, songon i ma di hamu angka na huontang hami. Masuk ma hita raja nami. I do. Ia, talului ma ingananta. Dison nga adong raja nami angka hira hundulan na huparade hami. Molo tung kurang lobi di inganan na huparade hami, marbabaenon ma hamu raja nami. Marsiaturan ma, marganjang tu pudi ma hita. Artina, mangido i olo, marganjang tu pudi ma hita raja nami. Molo tung dua tolu pe hamu di jolo sian hulahula nami Marpaung, tulang nami Butarbutar, songon i nang bona tulang nami Sinaga, nang tulang rorobot Panjaitan, tarsongon i ma hurasa raja nami bentukna. Annon di angka ulaon na marsintuhu annon, boi ma annon sian dung hira marsipanganon hita. Jadi di hamu hulahula nami Simarmata, ala naung sidung sian hami raja ni parboruonmuna, manggokhon angka hulahula nami nang angka tondong nami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja nami, asa gorahon hamu ma angka hulahulanta, sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas amangboru. Nunga dipasahat hamu partingkian tu hami, i na manjou hami di saluhut raja ni hulahula nami. Nuaeng pe hita bona ni hasuhuton on, jongjong ma hita asa tomutomu hita hulahulanta saluhut. Sidok boti ma, mauliate ma. Jadi panganten, rap dohot hami ma hamu asa tomutomu hita hulahulanta saluhutna. Holan pengantin nama i, molo hita tusan nama hita. I do. Manomu hulahula ni hulahulanta. Pengantin nama i. Iya. Iya. Capek dulu lah sedikit, Mang. Nanti udah tinggal duduk. Capek dulu sedikit. Iya, sana. Jadi di hamu hulahula nami saluhut, tarlumobi ma hulahula nami Sinabutar, tulang Sialoho Sinurat. Songon i nang bona tulang nami, i ma Sinurat. Songon i ma nang tulang rorobot nami Simanjorang. Songon i ma hulahula na marhahamaranggi Sitompul Sialoho. Raja nami, ndang na mangorui sangapmu hami di saluhut angka raja ni hulahula nami. Alai tabereng ma tingki tulang raja nami, na mangelek ma hami saluhut angka beremuna nuaeng apala tingki on. Mangido hami raja nami, asa sisada panjouon ma ibaen hami, rap masuk ma hamu saluhutna raja nami. Songon i ma boa-boa di hamu raja ni hulahula nami, hulahula Sinabutar, tulang Sialoho Sinurat, bona tulang nami Sinurat, tulang rorobot nami Simanjorang, hulahula na marhahamaranggi Sitompul dohot Sialoho. Boha raja nami? Tu hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, tarlumobi ma tu hamuna haha nami Sinabutar. Suang songon i ma hulahula nami Simanjorang. Ala naung ro do joujou ni raja ni pamoruon nami, rap masuk ma hita, tarlumobi ma tu hamuna tulang, bona tulang Sialoho. Jadi songon na sahat dijouhon, hulahula nami Sinabutar, tulang nami Sialoho dohot Sinurat, bona tulang nami Sinurat, tulang rorobot nami Simanjorang, hulahula na marhahamaranggi Sitompul Sialoho, songon i ma songon hulahula nami naung hujou hami raja nami. Jadi mangelek ma hami. Rap masuk ma ra raja i saluhutna, ala tabereng ma tingki rajanami. Boha hira-hira? Gabe ma jala horas. Jadi songon na manambai hata ni parboruonta Simarmata, di hita pinompar ni Butar Raja, masuk ma hita amang. Tarlumobi pinompar ni Silahisabungan, songon i ma nang hula-hulanami Simanjorang. Asa masuk hita di jou-jou ni parboruonta, mauliate. Jadi sada ma tahimu rajanami, gabe ma jala horas. Amang pargonsinami, naeng manomu-nomu ma hami di hula-hulanami saluhut, sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Alani amang pargonsinami, naeng ro ma hami manomu-nomu nasida, baen ma amang gondang somba i, asa husomba hami saluhut, i ma raja ni hula-hulanami. Sidok boti ma hami pargonsinami. Baen ma amang. Bae, tatomu-tomu hula-hulanta. Mundur ma, mundur, nga ro hula-hulanta, mundur ma. Jalo hamu, jalo hamu boras pir ni angka hula-hulanta isi. Jadi di hamu tulangnami, hula-hulanami Sinabutar, di siabunnami ma hamu rajanami. Songon i ma nang hamu tulangnami Sihaloho Sinurat. Molo tung pe diparhundul rajanami, ndang di siabunnami hamu, naung di siabunnami ma hamu rajanami. Songon i ma nang bona tulangnami Sinurat. Molo tung pe di hambirangnami tulang, naung di siabunnami ma hamu. Songon i nang bona tulangnami Sinurat. Molo tung pe di hambirang hamu rajanami, naung di siabunnami ma hamu hundul. Songon i nang hula-hulanami, i ma tulang rorobot Simanjorang. Molo tung pe di hambirangnami rajanami hamu hundul, naung di siabunnami ma hamu rajanami. Songon i ma nang hula-hula na marhahamaranggi Sitompul Sihaloho. Molo tung pe di hambirang hamu rajanami, naung di siabunnami ma hamu. Songon i ma boa-boa sian hami raja ni pamoruonmuna Simarmata. Sidok boti ma hami rajanami. Jadi santabi ma di hamu tulangnami Sihaloho Sinurat. Molo tung pe di hambirangnami hamu rajanami, naung di siabunnami ma hamu. Dos ma rohanta rajanami. Aha muse on? Olo, olo. tulang rorobot nami Simanjorang. Raja nami, molo tung pe sabulan sian pinang nami hamu, ndang usiamun nami ma hamu raja nami butu. Songon i ma nang bona tulang Sinurat. Molo tung pe i hambirang nami raja nami, ndang usiamun ma hamu. Songon i nang hulahula na marhahamaranggi Sitogu dohot Sialoho. Molo hambirang pe hamu raja nami di hambirang nami, ndang usiamun nami ma hamu. Ise? Uda. Jadi na roha nami ia tulang, marganjang ma hujung budi hamu. Molo tung pe holan angka na mewakili tulang nami sian Kundul, naung dison ma hamu saluhutna, sidok boti ma hami tulang. Jadi i hamu tulang Sinabutar, molo tung pe songon on parhundul, songon na mewakili, balas ma rohamu tulang. Songon i ma nang i raja ni hulahula nami, songon i nang i dongan sahuta nami. Wah, isiamun nami ma hamu. Alai nga adong i sedion hami hundulan dongan sahuta isan. Ah, i ma rohangku asa isan ma hamu hundul. Pengantin sudah bisa ke depan. Jadi i hamu amangboru nami, nunga sahat hami inganan naung pinarademu di tonga ni alamanmuna. Andorang so hupasahat hami tu hamu amangboru, jolo hupasahat hami jo boras pir tu sude angka raja ni pamoruon nami dohot i paidua ni suhut ni amangboru nami. Sidok boti ma hami amangboru. Gabe, gabe raja nami. Jadi on ma boras pir sian hami hulahulamuna, boru Simarmata na dong di huta on. Boru Simarmata. Boru Simarmata na dong di huta on. Baen, i dia boru Simarmata? Olo. Boru Simarmata, molo so adong ison, ala baru dope boru Simarmata i ala na. Oh, nga niambe, nga niambe borumuna i. I do. Goar hamu ma, Amang. On ma boras pir tu raja ni pamoruon nami marga Siallagan. Boras pir. Boru Siallagan. Boru Siallagan. Laos paduamu i to. On ma boras pir tu boru nami, pomparan ni ompunta Raja Naiambaton na dong di huta on. Pomparan ni ompunta. Boru nami saluhut, boru di Parna. Wah, do, boru di Parna, buli tu hamu. Ai olo sai bangkol ra rohana, olo i paneran nami. Tarsongon i do ra raja nami non i. Jadi di, nga ijalo. Dos ma inna rohana, padomu ma tu. On ma boras pir tu paidua ni suhut ni raja ni amangboru nami Sirait. Jalo. Paidua ni suhut. Tarik hamu, tarik hamu. I do. Gabe jala horas raja nami. Jadi, na roha nami nang boru, nunga sahat hami i tonga ni alamanmuna, jala nunga sahat boras pir dipasahat hami i tonga ni alamanmuna tu hamu raja ni pamoruon nami marga Sirait. Asa songon hata ni situatua do sidohonon nami, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhut, lujuluju ma angka dalan ni pangomoan. Songon i ma hata sian hami, raja ni hulahulamu Simarmata, nuaeng pasahat hami ma tu hamu, raja ni amangboru nami. Sidok boti ma hami. Gabe ma raja nami. Hulala roha nami, langsung ma hita raja nami, tu naeng marsipanganon ma hulala rohangku. Alana nga songon na agak mepet waktu, nga meleset saotik songon naung tasepakati, langsung marsipanganon ma hita raja nami. Mauliate ma, gabe ma jala horas amangboru. Jadi ala naung lengkap do naeng. Alai jumolo sahat ma nian songon somba ni uhum tu hami raja ni hulahulamuna, baru pe nian na simarsipanganon hita. Gabe raja nami. Teknisna ma raja nami. Jadi di hamu parboruon nami, boru nami. Asa boan hamu hian jo tuson tudutudu ni sipanganon na naeng sipasahatonta tu hulahulanta. Awas, Mang, awas. Ya, ison ma hamu. Boha raja nami, naeng ro ma hami mandapothon hamu tu jolomu pasahathon songon tudutudu ni sipanganon, songon dalan nami pasahathon somba ni uhum nami tu hamu raja nami. Tu dia ma hasahatanna? Gabe ma jala horas amangboru. Tingkos tutu, ison do bona ni hasuhuton nami, i ma raja ni hulahulamu Simarmata. Sabula ison ma bona amangboru, asa pasahat hamu songon somba ni uhummu. Pageser hamu tusan. Jongjong hita. Jongjong hita. Ya, ison ma. On. Ama na maruluan. Olo. Alai amangboru, pasirsir hamu do parangna dohot sangkalanna da. Olo, nga lengkap, nga lengkap sude raja nami. Molo joujou hami muse annon. Nga lengkap raja nami, pos rohamu. Gabe jala horas amangboru. Iya. Ala songon i ma raja nami, sompit ni gelleng ni meja on, ia taringot tu cyber nai nuaeng aturan-aturan di ulu dengke bulat tu hami. Ba. Langsung ma, amangboru. Alai jolo pasahat hamu ma baru. Olo, olo, olo. Olo. Ai molo taribok hamu annon, tang sahat hami. Parapat hamu saotik. Parapat hamu, asa i ma, ala so siap do di meja i. Alai, antor pasahat hamu ma dohot taungan annon amangboru. Gabe, asa adong bagian nami. Nga lengkap i songon i, nga lengkap sude. Olo. Alai, nga dohot piringna? Nunga, pos rohamu raja nami. Tambai hamu piringna i. Taungan nunga, oke. Oke. Jadi tatiop ma. Jadi, pasahat hamu ma, ai boha do, baen. Tindak hamu suhut on, jama hamu. I do. Ia do. Tiop hita. Baen, baen. Tiop hita. Molo tung pe nuaeng angka hamu na marhahamaranggi, saluhut pomparan ni ompunta Raja Nabaton. Molo tung pe hasuhuton bolon nuaeng ipasahathon, naung ruhut ma hita dapotan tua ate. Gabe ma jala horas, antong baen hamu ma pasahat ma amangboru. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami Simarmata. Dison ro do hami raja nami pasahathon tudutudu ni sipanganon na otik so sadia on. Alai molo tung songon on pe raja nami na boi tarpatupa hami, ndada hami na mangkolit. Alai molo tung na mangkolit pe hami, sai tarida ma na niholit, asa boi patupaon nami muse na untabo dohot na umbalga sian on laho palas rohamuna, hamu raja ni hulahula nami Simarmata. Asa songon dokkon ni natuatua ma dohonon, asa sididi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami palas rohamuna, sai Amanta Debata ma na manambai pasupasuna. Emma tutu. Horas ma, tajalang ma. Horas ma, jalang hamu ma. Ya. Na satahon hamu ma raja nami, ulu dengke mulak on. Jadi mauliate ma amangboru. Gabe raja nami. Pasahat hamu tudu ni sipanganon tu hami. Adong do dos ni rohanta, las boan hamu ma amangboru, songon i ma jambar tu hamu, mauliate ma. Gabe ma raja nami, gabe. Mauliate godang ma di hamu. Angkat hamu songon ulu dengke mulak tu hita. Paturun hamu tu toru. Paturun hamu tu toru, las paturun hamu. Jadi di hita hasuhuton bolon, ala nunga sahat tudutudu sipanganon tu hita, ison ma hita asa tapasahat dengke na mokmok tu raja ni pamoruonta. Jadi pasahat be tu hita anggo ulu dengke mulak, alai toru ma dibaen hamu, naeng pasahat dengke lagi. Olo. Jadi mauliate ma amangboru. Gabe raja nami. Nunga dipasahat hamu songon tudutudu ni sipanganon nangkin tu hami songon somba ni uhumuna. Nuaeng pe hami hulahulamu marga Simarmata, naeng pasahat dengke na mokmok ma tu hamu raja ni pamoruon nami. Sidok boti ma hami amangboru. Alai sesuai dohot pangkataionta amangboru, holan dua do dengke na mardalan. I ma hu simatua ni boru nami dohot hu boru nami. Gabe. Dohot sian tulang nami annon marga Sinabutar. Sidok boti ma hami. Gabe raja nami. Dos rohanta. Ya, pasahat ma. Hu hasuhuton bolon, iya. Pasahat ma dohot dengke torop. Iya. Somba hita. Ongku tulang do ra annon on, do pengantin sada, i dia. Nga adong nangkin pengantin si nangkin? Ya, pengantin. Tadiok ma. Do. Baen, sama, ipauli pe. Ba, ise do hamu sidokkon hata, hita ma, langsung ma. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami Sirait. Ison ma hami nuaeng raja ni hulahulamu Simarmata, na laho pasahat dengke na mokmok, dengke nangkok, dengke tio. Asi ma antong roha ni Debata, sai nangkok ma amangboru rejekimuna mulai sian on sahat tu joloan ni ari. Dohonon ma on dengke na tio, sai tio ma parngoluonmu, tio ma inumonmu, asa anggiat mardengke sitiotion, tio saluhut hamu angka na marhahamaranggi. Dohonon ma on dengke saur, saur matua ma ho amangboru paihutihut parumaenmon. Asa anggiat ma masumasu Amanta Debata, maranak marboru saluhut boru nami nang hela nami. Alani tung songon on pe dengke na tarpasahat hami amangboru, itang na mangkolit hami. Alai on dope na boi tarbaen hami amangboru, songon pasangap hamu raja ni pamoruon nami. Asa songon hata ni situatua nama dohonon nami, asa sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe dengke na boi tarpasahat hami, Amanta Debata ma silehon pasupasuna. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma, jalang hita ma raja ni amangborunta. Oh, olo, olo, boi ma, olo, olo. Olo. Daong, dengke ni hela dope. Olo, olo. Boan hamu dohot boras pir. Pangantin ma. Anggo on langsung ma ra hasuhuton bolon mandok hata on ate. Ate, ai tang na maen-maen be on. Ya, naik ma hu ginjang. Inna roha nami nian amangboru, jolo sahat ma dengke ni boru nami parumaenmuna ate, asa marsipanganon hita annon. Gabe. Songon i nang tulang ate. Gabe. Mauliate ma. Songon i ma nang pangidoan nami tu hamu hulahula nami Marpaung. Songon i nang tulang nami Butarbutar, nang bona tulang nami Sinaga, tulang rorobot Panjaitan. Raja nami, mangido hami, molo tung pe sahat annon dengke sian hulahula nami Marpaung, asa jolo marsipanganon hita annon, baru manguduti ma sian hamu hulahula nami na naeng pasahaton angka sipasahatonmu tu pahompumuna. Sidok boti ma sian hami. Ajam, ajam. Songon i ma di hamu na boru nami dohot hela nami. Dison ro do hami boru natorasmu dohot di ho amang hela, hami simatuam, pasahathon dengke simudurudur manang na dengke sitiotio, asa dalanta do on mangido pasupasu ni Debata, asa tio pansarian, pansamotan, jala mudurudur ma hamuna tu dolok tu toruan. Sada rohamuna. I do songon simbol ni dengke na hupasahat hami di tingki on di hamuna ianakhon nami. Manang na songon dia pe on amang hela dohot ho inang boru nami, las ma roham laho manjalo na pinasahat ni natorasmon. Songon i ma, Debata ma na mamasumasu. Boti ma. Tajalang ma, tajalang. Jadi laos songon i ma boaboa nami tu hamu saluhutna angka hulahula nami dohot angka ontangan nami. Molo dung sidung annon tangiang marsipanganon, hira di belakangta masing-masing godang do stan untuk marsipanganon. Holan na marmeja on do raja nami na boi hundul di meja, anggo mar angka na di pudi tu belakang ma mambuat angka sipanganon. Lumayan do stanna i, ndang pola marsosak-sosak on. Molo hira hurang dahis on, di baen pe adong do tong. Tarsongon i ma boa-boa nami. Jadi amang boru, nunga simpul hami pasahathon dengke. Gabe. Boha, hula-hula nami do parjolo, manang hula-hulamu do parjolo? Dos rata, sian hula-hula nami ma nian raja nami. I do. Pasahat hami partingki do. Sabar ma jo hamu tong. Hula-hula Marpaung. Jumolo hula-hula ni alai do Marpaung. Alana halahi do bola na amak. Alai dos rohanta, alana nunga pala jongjong halak tulang ni parumaen nami, ba dos rohanta. Gabe jala horas hamu, antong pasahat hamu ma. Sambil ma marsiap-siap hamu. Na penting uhum i hupasahat i do ba. Dison ro do hami tulangmuna bere dohot ibebere nami. Las roha nami i ma di na naung manjalo parrumatanggaon hamuna sian jolo ni Tuhan i. Alani i dison ro do hami tulangmuna mamboan sipanganon, dengke na mokmok dohot na tio. Sai tio ma tutu pansarian tu joloan on dapotanmuna. Asa dohonon ma bintang na rumiris ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe tungtung torop. Emma tutu. Songon i ma na boi pasahat roha nami tu hamuna bere nami. Boti ma. Jadi hupasahat hami ma partingkian on tu hamu hula-hula nami Marpaung. Songon i ma nang kesepakatan raja nami, dung sidung hula-hula nami Marpaung, martangiang mangan ma jo hita. Dung sidung annon martangiang mangan baru uduti hamu ma raja nami molo tung adong pe naeng sipasahatonmu tu pahompumuna, taringot dengke na naeng sipasahatonmuna. Tarsongon i ma tulang ate. I do ate. Gabe, boi, boi. I ma tutu bere. Dison hami ro tulangmu mamboan dengke sitio-tio dohot indahan na las. Las ma roha ni berengku. Tio ma nang pamerengmu, tio ma nang pasaharanmu tu joloan on. Songon i ma, mauliate ma i Tuhanta. Boha di hamu hula-hula nami Simarmata, dipangido tulang nami on asa bulus nian jolo singkop apala pasahathon dengkena, unang apala tanggung inna baru martangiang mangan. Boha rohamu raja nami? Memang i do da, nanggo tulang wajib do ingkon pasahat. Habis annon tulangmu Marpaung, Marpaung te? O, sahat Marpaung. Anggo sahat Marpaung, parpudi pe boi do. Asal manang sahat Marpaung. Holan i nama tole, laho ma berangkat ma hamu. Gabe ma, gabe ma tulang. Borhat ma hamu tulang, borhat. Marhite ulaonta sadari on, i ma na manjalo pasupasu pardongan saripeon hamu pahompu hasian. Ro do hamu ompungmu manang tulang ni bapakmu, songon na laho pasahathon dengke simudurudur tu hamu. Anggiat songon udur mangudur-udur ma hada tutu pinomparmu marhite sian ulaonta di bagasan sadari on. Jadi na pasahat hami tu hamu dengke sitiotio, dengke simudurudur, asi ma roha ni Amanta Debata, Sititi ma sihompa, hudung lais ni ruma. Tarsongon i pe na boi tarpatupa hami ompungmu, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu pahompu hasian, sai julujulu ma di hamu angka pangomoan. Ima tutu. Sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Debata, sahat ma hita leleng mangolu, manumpak ma Amanta Debata. Gabe ma jala horas, botima. Ima tutu. Jadi, alana naung singkop do angka hulahulanta tulangta pasahathon dengke, hupasahat hami ma partingkian on tu pangula ni huria Parmalim, mambahen tangiang mangan. Mardos ni roha ma hamu. Amanta Ulu Bunga Siladingot. Tu hamuna amanta Ulu Bunga na sian bona ni pasogit, ro ma hamu tuson. Ro ma hamu sian i. Jadi, mauliate ma di hasuhuton. Jadi, andorang so marsipanganon hita, jumolo ma hita martangiang. Nang pe songon na hundul haporseaonta, pos do rohanta, sisada haporseaon do hita tu Ompunta Debata Mulajadi Na Bolon. Jadi dibahen i, martangiang ma hita. Mauliate hupasahat hami tu sangapmu tu badiami ale Ompung Debata Mulajadi Na Bolon. Di siala asi dohot holong ni roham na sumari on na ringkot di bagasan parngoluonnami. Tongon di bagasan sadari on marluhut hami di inganan on. I ma na laho mangarangrangi adat siningahon ni rajanami Sisingamangaraja. Marluhut hami di inganan on na marhula boru. Mangelek-elek ma hami tu sangapmu tu badiami. Asa suruon Tondi Pangajari, Tondi Panuturi jongjong di tonga-tonganami. Mangajari hami marroha, manuturi hami marbisuk. Dilehon ma di hami roha dame. Asa anggiat boi unur-unur adat na naeng sihataonnami, adat na naeng sipasahatonnami angka na marhula boru. Di silas ni roha ni hasuhuton on, dipatupa nasida do sipanganon siinumon. Marasi ma roham ale Ompung Debata, pasu-pasu ma i tau sibuk tu dagingnami, jala tau pargogonami mangulahon na hombar tu lomo ni roham. Mauliate ma di sangapmu Tuhanku Debatangku, na bonar jungjunganku. Amin. Tu hamu boru ni hasuhuton, baen hamu indahan tu pargonsi. Indahan tu pargonsi. Jadi, langsung ma hita rajanami di hamu lumobi angka ina paniaran, ba marsipanganon ma hita. Unang margulut, godang do istanna i. Jadi ro hamu tu sasada borunami. Asa tabaen angka piga parlompanan on. Laos ro hamu sada boru, asa bagi hamu dengke. Songon i ma nang di hita saluhutna, di hamu hulahulanami, nang di angka ontangannami. Songon taringot ni sintuhu ni sipanganon na hupatupa hami. Didok natuatua, sititi ma sihompa, hodong lais ni ruma. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, sai Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami, martua mangan ma hita. Ya. Oh. Idia mik i nangkaning sada na, mik, mik. Pinggan panganan tu pamarai. Hatop patok i jalo. Pinggan panganan tu pamarai. Intor gorahon hamu. Pinggan panganan tu simanggokon. Langsung ma hita tong mambagi dengke, Bu. Pinggan panganan tu simanggokon. Jadi, pinggan panganan tu tulang Sinamutar. Sinamutar. Nion ma pinggan panganan. Pinggan panganan tu tulang Sinamutar. Ompu si Linda Sirait boru Marpaung. Iya. Iya. Pinggan panganan ma on tu Ompu. Tu parorot. Ompu Pande Sirait boru Sitorus. Tu parorot, namboru nami boru Simarmata. Nion ma pinggan panganan tu ama ni Manurang, almarhum, boru Naipospos. Pinggan panganan tu pariban, ama ni Geral Sihombing. Ya. Otor jongjong hamu. Nion ma pinggan panganan tu hamu hulahula nami Marpaung. Pinggan panganan tu iboto nami. Hulahula Marpaung. Bel. Ro jo husahalak, ro jo husahalak hami boru. Bel. Iya. Pantuanhon hamu ma songon i. Bel. Nion ma pinggan panganan tu panggomgomi. Tulang nami Butarbutar. Pinggan panganan tu panggomgomi. Ro jo husahalak hami boru i tuson. Boru ni Sirait. Ai dia do seon na mengkelek-kelek. Tu hasuhuton bolon. Ro jo hamu tuson sahalak boru ni Sirait on. Hasuhuton bolon, hasuhuton bolon. Sendoki hamu jo, na sai pastaruiahan. Pinggan panganan tu Lango Raja. Pinggan panganan tu bona tulang Sinaga. Dia Lango Raja. Pintor tuangi hamu. Lango Raja. Pinggan panganan tu Saing Raja. Otor dijalo ma. Ima, ima, ipatuangkon ma tong nangkaning, ipatuangkon. Pinggan panganan tu Simarmata. Nion ma pinggan panganan tu tulang rorobot Panjaitan. Mata Raja. Hamu tu tulang. Niadu, niadu. Pinggan panganan tulang rorobot Panjaitan. Deak Raja, Deak Raja. Deak Raja. Nion ma pinggan panganan tu hulahula na marhahamaranggi Sitorus. Pinggan panganan tu sektor hulahula na marhahamaranggi Sitorus. Center Ompu Tuan Binur. Sektor Batam Center. Hulahula na marhahamaranggi Sitorus. Hulahula na marhahamaranggi Naipospos. Pinggan panganan tu sektor Batu Aji. Nunga, Naipospos. Sektor Tanjung Piayu. Gabe ma. Jadi on ma pinggan panganan tu. Pinggan panganan tu sektor Sikupang. Sirait. Ompu Pardomuan. Sian na marhahamaranggi, bapak na marhahamaranggi. Ompu Pardomuan Sirait. Ah, tuson ma, tuson. Tu hasuhuton on nama sude on. Ia. Ompu Parlin Sirait boru Siregar. Ompu Redia Sirait boru Sitorus. Ompu Lisme Sirait boru Siregar. Pasada hamu ma tusi. Tu hasuhuton i, i do. Songon i tong nang tu ompu na marhahamaranggi. Tolu on ma nuaeng on. Pinggan panganan tu pariban Sirait. Manik. Ompu Anggir. Ia. Ompu Arti Sirait. Pinggan panganan tu pariban Simarmata. Pasada hamu, pasada hamu. Ompu Arti Sirait. Ompu Bonur Sirait. Ompu Halomoan Sirait. Pinggan panganan tu pariban Manik. Pariban Manik. Pariban Manik. Padomu ma tu todoan i nangkaning. Pasada ma i todoan i na tuatua. Pinggan panganan tu padan nami Siallagan. Padan nami Siallagan. Tu dongan tubu Sirait. Ama ni Elsa Sirait. Boru Lumban Tobing. Pinggan panganan tu padan nami Siallagan. Pinggan panganan tu ama ni Elsa. Nian, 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 nian. Pinggan panganan. Ama ni Elsa, nian. Padan nami tu Turnip. Pinggan panganan tu ama ni Elsa. Laos padomu ma nangkaning dengke na i, nga dia dengke i. Bah, ai masa tor diangkat sude dengke i. Ai dia dengke nangkaning. Pinggan panganan tu parsadaan ni Parna sekitarna. Pinggan panganan ma tu Ama Rahel Sirait. Parna parsadaan. Boru Sihotang. Ama Rahel. Pinggan panganan, nga dia. Sendokkon ma tu piring i. Pinggan panganan tu parsadaan Simbolon Tua dohot boruna. Tor songon i nama model i, boha pe nama. Pinggan panganan ma tu Ompu Simbolon Tua dohot boruna. Tu ama ni Mia Sirait, ama ni Mia, boru Sinaga. Pinggan panganan tu Simbolon Tua dohot boruna. Non, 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 ama ni Mia. Pinggan panganan ma muse tu Ama Bintang Sirait. Boru Samosir. Ama ni Bintang Sirait. Pinggan panganan tu Munte Tua dohot boruna. Ama ni Bintang. Pinggan panganan tu Munte Tua dohot boruna. Pinggan panganan tu Ama Pinta Sirait, boru Sitorus. Ama ni Pinta. Ndang adong. Ama ni Mulia Sirait. Tangana tu Tambadua. Boru Sinurat. Boruna. Ama ni Mulia. Baen hamu jo di hamu pamoruon nami, baen hamu jo piring tuson. Piring tu hulahulamuna asa mardalan on pinggan panganan on. Pinta do, Pinta. Ama ni Pinta, ama ni Bintang. Ama ni Pinta. Nion ma pinggan parlompanan, pinggan panganan tu Ama Donna Sirait. Boru Manurung. Ama Donna. Pinggan panganan tu Nahampun Tua dohot boruna. Ndang adong. Ndang adong. Nion ma pinggan panganan tu namboruna. Ompu Hokma Gultom. Ompu Hokma Gultom. Nunga. Ompu Hokma Gultom. Gabe, gabe jala horas. Ompu Samuel Manurung. Pinggan panganan tu hulahula Sinamutar. Ompu Samuel. Ompu Julio. Tu hulahula nami Sinamutar. Ompu Anju. Pinggan panganan tu tulang nami Sihaloho dohot Sinurat. I do. Nion ma pinggan panganan tu simatua ni boru. Pinggan panganan tu tulang nami Sihaloho dohot Sinurat. Tu simatua ni boru Sijabat. Simatua ni boru nami Sijabat. Pinggan panganan tu tulang rorobot nami Simanjorang. Nion ma pinggan panganan tu simatua ni boru nami Sitanggang. Hulahula nami Simanjorang. Nunga. Pinggan panganan tu simatua ni boru nami na martinodohon Sitompul Sihaloho. Simatua ni boru Rumapea. Sitompul Sihaloho. Ale hamu. Tu simatua ni boru Hutapea. Pasahat hamu. Pinggan panganan tu dongan sahuta nami Bengkong. Sijabat nangkaning adong do. Bengkong. Sijabat nion. Lehon hamu. Dongan sahuta nami Bengkong. Baen hamu sannai. Sijabat dohot Sitanggang. Padomuonmu. Sannai, sannai. I do. Ia, las ma rohamu. Di hamu angka simatua ni boru, pinggan panganan tu dongan huria nami Bengkong. Nion pinggan panganan tu bere ni paisuhut. Dongan tu huria nami Bengkong. Ama ni Hokma Gultom. Ama ni Hokma Gultom. Bere ni suhut. Dongan tu huria nami Bengkong, pinggan panganan. Ama Samuel Manurung. Pinggan panganan, amang, santabi. Ama Samuel Manurung. Pinggan panganan tu Ama Samuel Manurung, nunga? Bere, Ama Samuel Manurung. Ama Julio Sitinjak. Ama Julio Sitinjak. Ama ni Anju Manurung. Pinggan panganan tu pemerintah setempat Bengkong. Ama ni Anju Manurung. Baen, i do. Pinggan panganan tu pemerintah setempat Bengkong. Nion ma pinggan panganan tu pariban ni suhut. Ama ni Polma Sitinjak. Pariban ni suhut. Ama ni Polma Sitinjak. I dia do pariban ni hasuhuton on, ama ni Polma? Pinggan panganan tu pargonsi nami. Nga be. Nion ma pinggan panganan ulu punguan Laguboti. Jadi di hita Simanjuntak. Bona ni hasuhuton hulahula, molo ulu punguan Laguboti. Simanjuntak. Ulu punguan. Atik be adong angka na so tarsurat asa tagorahon. Adong dope hira-hira. Ulu punguan Laguboti. Simanjuntak. Dohot padomu hamu dohot Sibadihon. Na i pospos. Pinggan panganan tu boru ni Parna. Pulau Batam. Nion ma pinggan panganan tu punguan Sirait Siahaan. Pomparan ni Ompu Raja. Pomparan ni Ompu Raja. Pintor jalo ma. Ai masuk hamu tu piring, ai songon ise ma na manjalo. Ai. Pinggan panganan tu bere nami, bere ni Parna, na adong di Pulau Batam on. Tu Ompu Raja ma jo, ise ma manjalo. Ompu Raja. Ai tor jalo hamu ma. I do. Nion ma pinggan panganan tu pomparan ni Datu Ronggur. Pinggan panganan tu boru nami, boru ni Ompu Tuan Binur na adong di Datu Ronggur. Pulo Batam on. Datu Ronggur. Boru Simarmata. Ndang adong manjalo. Ni on ma pinggan parrompanan. Pinggan panganan tu boru nami, boru Simalango. Guru Solomuson. Boru Simalango. Pomparan ni ompunta Guru Solomuson. Bah, lebat ma ia manjalo do. Pintor tuangkon hamu ma, i do. Pinggan panganan tu boru nami, boru Simalango. Pinggan panganan tu boru nami, boru Saing. Pintor sai dok hamu. Ni on ma pinggan parlompanan tu punguan ni anggi doli nami Serak Sianggian. Ompu Boru nami, boru Saing. Ompu Sosoharon. Pinggan panganan tu boru nami, boru Nadeak. Pomparan ni Ompu Sosoharon. Boru Nadeak. Pintor sai dok hamu muse. Ni on ma pinggan parlompanan tu pomparan ni Ompu Raja Marroring. Ompu Raja Marroring. Pinggan panganan tu bere nami, boru, bere ni Ompu Tuan Binur. Betul hamu muse. Bere ni Ompu Tuan Binur. Ni on ma pinggan parlompanan tu pomparan ni ompu nami Raja Ibana. Jadi, antar songon i ma di hita na mardongan tubu. Pomparan ni Ompu Raja Ibana. I do i? Eh? Boasa ndang adong? Bereng do setan na lae gudang ada pe i. Ise do gudang ada i. Pinggan panganan tu bere, ibebere nami, Ompu Tuan Binur. Ni on ma pinggan parlompanan tu dongan sahali tubu ni ompu nami. Tadi halak lae Situngkir. Ayo. Unang leleng-leleng hamu. Pomparan ni Raja Mangatur. Haha nami Sitorus. Boha di hita na mardongan tubu, antar hera-hera. Haha nami Sitorus. Mauliate. Gabe jala horas. Anggi doli nami Butarbutar. Pomparan ni Raja Mangatur, anggi doli nami Butarbutar. Jo ma be hamu. I ma. Boi do sallota ke anggo songon tulangta, anggo sonari anggi dolinta do sahali do. Use ma songon i. Nga pasu hamu. Butarbutar nga sahat, Sitorus gabe jala horas. Ni on ma pinggan parlompanan tu pomparan ni Raja Mangarerak Manurung. Raja Mangarerak Manurung. Di hita angka na mardongan tubu. Tarlumobi pomparan ni ompunta Raja Naiambaton. Raja Mangarerak Manurung. Molo adong dope na so hona jou sian pomparanta, pomparan ni ompunta Raja Naiambaton. Boru ni punguan. Adong dope. Boha? Nga be? Boru nami pomparan Sirait Siahaan. Dohot tu boru nangkin, boru. Boru ni pomparan ni ompunta Raja Naiambaton. Boru ni Sirait Siahaan. Nga be? Gabe, gabe. Nga. Boru ni Sirait Siagian. Jadi hita pe, pomparan ni ompunta Ompu Tuan Binur. Boru ni Nera Salo pe, boru. Boru Manurung. Naung manjalo ma sahuhut ate. Songon i ma ra. Boru Manurung. Ibaen annon. Boru Sitorus, boru Butarbutar. Tarjouan annon sude i. Padomu, patusi ma sahatanna, padomu ma isi. Tu dongan sahuta ma tu pasahat hamu. Pinggan panganan ma tu raja dongan sahuta nami. Ale-ale pemerintah setempat dohot rekan kerja, baen hamu tu raja dongan sahuta i. Tu raja dongan sahuta. Jadi, kepada pemilik, pihak hotel, ya, nasi tolong didistribusikan ke stand karena sudah banyak kekurangan nasi. Ya, tolong ya. Boha hira-hira ison sipanganon. Sungkun dope. Ya, kepada pihak hotel. Asa ijou sipanganon. Supaya disediakan nasi yang kurang. Nasi banyak kurang. Lauknya dengan ikannya. Boha ison, tolong dipercepat. Iya. Unang sampe hurang. Iya. Sabar hamu inang, nga ro be, nga ro. Ah, sabar hamu, sabar. Ro, nga ro. Unang mabiar hamu. Iya, nasi lagi, nasi, nasi. Iya, tolong, iya. Sambil lagi, Bang, didistribusikan ke stand-stand yang lain dulu. Masih banyak kekurangan nasi dengan ikannya. Ala hubereng amangboru, sabulaus on godang dope na so mangan. Jangan segan-segan. Sipanganon. Asa tambai hamu. Pos rohamu, pos rohamu. Gabe jala horas. Nga ro be, nga ro. Pos rohamu. Adong. Air minum, di hamu boru nami, bere nami. Angkat hamu jo Aqua i deba tu jolo on. Air minum, coba jo diangkat jo, dibantu jo pihak hotel on. Boi do hita angka boru bere tong ma membantu masalah air minum. Bekerja sama, bekerja sama. Ndang adong be boru be, ba hita na mardongan tubu ma. Alana hubereng tarsongon na hira na agak aha do borunta on sahali on. Paima hona licin annon. Na hurang elek do hamu. I do na hurang elek do hami on memang on. Ba boasa? Ise dulu kan air minum. Air minum untuk pihak hotel bagaimana? Masih ada air minum? Air minum masih kekurangan. Aqua, Aqua gelas. Coba dulu Aqua gelas. Godang dope na so minum tutu hami on. Pihak hotel. Olo, olo. Ya, coba bereng hamu jo, bereng hamu jo. Coba dulu koordinator dari pihak hotel, kalian pantau dulu mana yang kurang. Iya, nasi lagi, nasi. Ida nga masuk memang nangkaning. Cek hamu jo sajo, to, to. I do, di hamu na bona ni hasuhuton. Gabe. Tolong, baen hamu jolo air minum tu sabola siamun nami on. Parrohahon hamu jo air minum i jo. Mana pihak hotelnya ini? Sebentar lagi bisa dimarahi nampaknya ini. Air minum. Ia, pos rohamu, pos rohamu. Baru ro dope. Ia. Indahan, nasi tolong diantar ke sini. Konter yang di depan sini belum ada nasi, kosong. Pahatop hamu jo Aqua i, Aqua. Ia, Aqua tu hulahulanta. Ia, baen hamu tu angka hulahulanta di sana. Aqua, di mana hurang raja nami? Angka Aqua nangkaning, Aqua. Boha do disan, adong do? Indahan habis. Tolong nasi dulu, nasi. Nasi. Tolong, Bu, ya, nasinya, ya. Nasi masih ada yang kurang lagi. Konter paling depan. Barisan hulahula pula ini. Iya, nasi ya, ke konter paling depan. Itu masih kekurangan nasi. Kalian perhatikanlah, masih banyak yang berdiri itu. Sabar hita inang da, sabar. Ro do i, adong do sude. I do. Adong do disediahon pamoruonta godang sipanganon. I do, pos rohamu, pos rohamu. Na terlambat do pendistribusianna. I do. Di konter disi boha do, ketua? Oke, nga datang, nga ro bete. Nga ro indahan disi, di konter di bariban. Ikannya tak ada, lauk. Tolong dulu pihak. Iya, lauk, lauk ke sana, lauk. Iya, lauk paling ujung masih kosong. Di konter paling depan nasi. Nasi sama lauk. Macam mana ya, kayaknya orang ini main-main kali kutengok ini. Buka baju, buka baju dia nih. Lauknya lauk. Lauk bersama dengan nasi. Konter depan kekosongan. Songon i ma panggoraon ni pinggan parlompanan nangkaning, molo tung pe adong na hurang singkop panggoraon nami, na rade dope dison. Iya. Kepada pihak pengelola, yaitu orang catering, tolong kami dibantu. Jadi molo pinggan parlompanan tu ketua-ketua sektor. Adong dakdanak i songkolan na tangis. Bereng hamu jo na lambungkon anak ni ise on. Dakdanak na di jolo on, na di meja on. Parrohahon hamu jo gellengmu isi dope. Siapa namanya, Dek? Namanya seorang Titan. Titan. Anak kecil berumur 2,5 tahun atau 3 tahun. Iya. Jangan dicari keluar, ada di sini dia, udah nangis terus. Ya, kepada pihak pengelola gedung, tolong kami tetap dibantu. Untuk makanan. Ya, mendistribusikan makanan, makanan. Makanan. Coba didistribusikan di konter depan, belum ada nasi dengan lauk. Stand yang paling depan. Altar kiri kanan sudah kosong. Mohon didistribusi, masih banyak yang belum makan. Dan juga air minum, air minum, air minum, air minum. Molo air minum, boru bere ma jo, dibantu. Air minum, boru bere, ibebere, dibantu jo parkatering. Nga i dia, boru bere ibebere on. Air minum. Nga muruk ni angka hulahulanta on. Air minum. Ya, tolong dibantu terus ya, disuplai terus makanannya. Masih banyak tamu kita yang belum makan nih. Ya, kepada pihak pengelola, kami sangat berharap terus makanannya disuplai karena masih banyak yang belum dapat makanan. Khususnya di kedua stand yang dekat altar atau podium. Paling depan, kiri kanan. Ya, nasi dan lauk pauk, tolong. Gimana pihak hotel, masih bisa nggak menyediakan nasi dengan lauk, biar kami cari alternatif? Kok nggak ada kalian yang memantau ke sini? Coba, coba ke depan dulu, stand paling depan. Kalau memang nggak bisa, biar kami cari keluar. Pihak manajemen. Ya, tolong kami terus dibantu. Pihak pengelola, tolong kami tetap dibantu suplai makanan sampai semua tamu-tamu kita nanti dapat makan. Ya, dan kami harapkan kerja sama dengan boru bere, bere Sirait. Tolong dibantu pihak pengelola. Ya, sambil jo pantamu, ompusungku. Supaya semua boleh berjalan dengan baik. Air minum, tolong perhatikan air minum di meja depan nih. Na tarlambat masak goar roha anggo songon i. Sabar ma hita, di angka na so dapot mangan dope, adong dope inna hape, na tonggo tarlambat pendistribusianna. Tolong, Dek, tolong, Dek. Nga langsung isi ganti tu dapur, Dek. Memang adong dope sude. Tolong, Dek, tolong, Dek, cepat ya. Iya. Kasihan tamu-tamu kita pada nunggu ini. Iya. Nga kosong sih. Iya. Sambil dulu dipantau dulu yang stand sebelah kiri ini. Aha ma i? Nga be, nga ni on. Oh. Langsung ma ulala ketua. Tu parjambaran i ma. Manjalo hami. Oke. Sambil ma di hamu amang inang angka na so dapot mangan dope. Amang Sijabat, papinda hamu ma. Iya, agak bersabar sedikit. Boha pe dauhu ditaruhon tuson, disan gabe disan dibaen, boi coba jo bergeser tusan jo. Angka na so dapot mangan dope. Iya. Di hamuna boru nami, boru Ompu Tuan Binur. Dison nga boha dison? Dua-dua halak tuson jolo, tu jolo on. Nga boha dison? Tu jolo on jo hamu boru nami. Iya, coba, coba ke sana. Lae nami Situngkir, nga mangan. Tu jolo on jo hamu asa ipadenggan jo angka piring ni angka hula-hula. Lae nami Sitobing, asa ibaen jo indahan ni natua-tua on, parsinabungta. Iya, tolong ya. Spesial baen lae ikanna da. Pihak pengelola, tolong terus disuplai makanannya. Kerjasamanya, tolong diperhatikan stand-stand yang sudah kosong, tolong diisi. Ya. Ai boha do angka iboto nami on, dongani hamu halak lae on, padengganhon on. Piring na di jolo on. Iya, mungkin air minum masih banyak kurang. Tolong air minumnya disuplai terus. Iya, air minum terus disuplai. Sijabat, tuson Sijabat. Iya, iya. Tolong, tolong deh. Terus, terus disuplai makanannya ya. Iya, tolong deh, tolong pihak pengelola, tolong dibantu, diperhatikan stand kita yang masih kosong, tetapi orang masih ada yang mau makan, tolong diisi. Iya. Di hamu boru, bere, ibebere ni Toga Raja Sirait, molo tung adong dope angka tondongta parrohahon hamu na baru ro, atik beha adong angka na terlambat ro, asa arahon hamu nasida laho marsipanganon. Ia, diparrohahon angka tondongta, angka na parpudi, boru, bere, ibeberenami, asa arahon hamu nasida, asa marsipanganon. Ba adong angka na tarlambat ro nangkin, songon i ma nang di hamu angka tuturnami, molo tung adong angka na tarlambat, ro ma hamu, asa didapothon boru bereberenami asa dilayani hamu. Mauliate ma. Jadi, mauliate ma di hita, molo tung adong dope na tong sambil mangan, ra didok rohanami mamereng tu tingki hita, asa boi ma ra tabaen tangiang tutup mangan. Tetap ma na lagi mangan dilanjut. Mauliate, songon i ma boaboa sian hami mula ni hasuhuton. Hupasahat hami ma tu hamu pangula ni huria, asa tutup hamu ma parmanganonta. Jadi, asa tatutup marhite tangiang. Jadi, tapahohom ma, martangiang ma hita. Tuulai hami mandok mauliate tu sangapmu tu badiami ale Ompung Debata Mulajadi na Bolon. Nunga taruli mangan hami, taruli minum sian parbue ni roham di umbahen na adong. Pasupasu ma sipanganon i, tau sibuk tu daingnami jala tau pargogonami mangulahon na hombar tu lomo ni roham. Siangkupmi ale Ompung Debata Mulajadi na Bolon. Marudut dope angka ulaonnami, i ma mangkatai taringot tu paradaton na marhula boru. Mangelekelek ma hami tu sangapmu tu badiami. Asa tongtong suruon habonaranmi mangiringiring jala mangajarajari hami. Diajari ma hami marroha, dituturi ma hami marbisuk, mangulahon adat siningahon ni rajanami Sisingamangaraja. Mauliate ma hudok hami tu sangapmu tu badiami, Tuhanku Debatangku, na bonar jungjunganku. Amin. Ya, mauliate ma tu pangula ni huria. Jadi, suang songon i ma nang di bona ni hasuhuton. Ra didok rohanami ala naeng lehononta ma tingki tu angka na manjalang pengantin. Pinangido ma tuson bona ni hasuhuton, asa jongjong hamu dison mandongani pengantin. Suang songon i nang hulahulanami Simarmata, apala hasuhuton parboru. Mauliate amangboru, son hita. Ala ro nama angka na niundang ni raja ni pamoruonta Sirait, asa jongjong ma hita hasuhuton bolon na marhahamaranggi di joloan asa renta dohot raja ni pamoruonta Sirait. Sidok boti ma hita, mauliate ma. Jadi hita hasuhuton bolon, tuson ma ho among dohot ho inong. Hita angka na marhahamaranggi dohot na i Sikupang on, na i Sikupang, na i Bengkong on, rap jongjong ma hita ra isan mandongani hasuhuton bolon. On pe ra na tolu on, na boi on. Dohot ma inong, dohot inong i asa hundul. Ison pe ho hundul boi do. Jadi, lot dohot, lot dohot tuson. Hamu na marhahamaranggi ma ra isan sude tolu. Togu hamu jo, togu hamu. Hamu sude. Togu hamu jo. Tatung pe idaonmu songon i anggimuna on, holan ibana. Ai do labana angka na marhahamaranggi. Togu hamu jo tuson hasuhuton i, ai ibege hamu do hatangkon, na boi do. Ison hundul boi do, ison hundul. dihatai. Mardalan tingki. Patok hamu, nga ro aha laho aha. Jadi paranak i siamun ma, parboru di hambirang. Baen hamu kursi ni natuatua on. Ison do ho natuatua. I ma isi do, nga pas i, nga pas i. Asa hamu jo. I do. Nga gugun. Nah, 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 sako. Lae nami si Mela, di dia nasida? Lae nami si Mela. Si Mela. Tes, tes. Pak Mela, Pak Mela dohot nasida i dia? Jongjong hamu isan. Nunga be? Ai si, ai dia? Molo di hita marga Sirait, boru, bere, ibebere. Parpudi ma hita. Di unang gabe Pak Melan, i dia, Pak Melan? Tarsongon i ma boa-boa. Pak Melan. Oh, nga? Oh, oke, oke. Ai tak hubereng. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma nang di Tuhanta na mangalehon di hita las ni roha. Di dongan tubu nami Pak Melan Simarmata, asa maju tu jolo. Nunga, tulang. Pak Ica le, Pak Ica. Gabe. Tu jolo hamu jolo. Gabe. Oh, tuson ma hamu tulang, tuson ma hamu tulang. I do. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Amang raja nami, inang soripada. Tangkas songon na binotomu, apala di tingki on naung sidung hita marsipanganon. Pangidoan nami di hamu na mangkaholongi hami, lumobi ma i antong di boru, bere dohot ibebere nami, suang songon i nang hita na mardongan tubu. Asa on ma tingkina di hita na laho manjalang hasuhuton, songon na patandahon sisada pangkilalaan hita. Alai molo tung pe annon teknisna, parpudi hita na mardongan tubu, boru, bere dohot ibebere ni Sirait, sekaligus laho pasahathon anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni punguanta, na uli ma i. Laos songon i ma nang di hamu raja ni dongan sahuta nami, asa nang partingkian on hupaboa hami, hupasahat hami ma tu hamu, on ma tingkina hita laho manjalang bona ni hasuhuton. Songon i ma boa-boa sian hami hasuhuton paranak, alani i amang pande nami, naeng ro ma angka na torop ni na laho manjalang bona ni hasuhuton. Antong baen damang ma gondang na hombar tusi. Na hinsa-hinsa i ma baen damang. Ro ma hita. Edo, ro ma hita, ro ma hita. Edo. I do. Parpudi ma hita Sirait na marhahamaranggi dohot boru, bere, ibebere. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami, hulahula nami Sinabutar, tulang nami Sialoho dohot Sinurat, bona tulang nami Sinurat, tulang rorobot nami Simanjorang, hulahula na marhahamaranggi Sitompul dohot Sialoho. Ala jambar mangihut do raja nami. Jadi na roha nami nian naeng saonari ma pasahaton nami taringot tu jambar. Boha raja nami? Gabe jala horas. Jadi songon konsep parjambaron na laho sipasahaton nami raja nami, porlu do jo patariashonon nami, asa molo sala pe annon raja nami, asa tuturi hamu hami raja ni pamoruonmuna. Sidok boti ma hami raja nami. Gabe ma jala horas. Jadi di hamu hulahula nami, ala jambar na tinutungan do jambar on, na roha nami raja nami, di hamu hulahula nami Sinabutar, osang ma dipasahat hami. Boha raja nami? Gabe ma jala horas. Songon i ma nang i hamu tulang nami Sialoho dohot Sinurat. Raja nami, ala tulang do hamu, ulu parsiamun ma dipasahat hami. Songon i sidok boti ma hami raja nami. Songon i ma bona tulang nami Sinurat. Somba ma dipasahat hami raja nami. Gabe jala horas. Songon i ma nang tulang nami tulang rorobot Simanjorang. Raja nami, ala jambar na tinutungan do jambarta di bagasan sadari on, tong ma somba dipasahat hami raja nami. Songon i ma hulahula na marhahamaranggi. Tarlumobi ma raja i Sitompul, raja nami. Molo tung pe sibuk di tula dipasahat hami, las ma roha ni raja i. Songon i ma nang hulahula na marhahamaranggi Sialoho, sibuk di tula ma dipasahat hami raja nami. Songon i ma nang di hamu dongan sahuta, soit ma dipasahat hami, gabe raja nami. Jadi na rohangku taringot tu hulahula ma jo dipasahat, baen hamu ma tu piring. Anggo lain ni annon boi ma annon i. Jalo hamu piring. Tu hulahula Sinabutar osang ma. Osang pasahat hamu. Ate-ate do. Tau. Jadi pasahat hamu ma jambar tu tulang Sialoho dohot Sinurat. Tu tulang Sialoho ma parjolo i rohangku ate. ma nian, Sihaloho. Raja nami, tulang, hamu ma na mardos ni roha. Alana tulang Sihaloho do siangkangan, baru mangihut ma tulang Sinurat. Sidok boti ma hami, raja nami. Pasahat hamu ma somba hu bona tulang, somba. Somba hu bona tulang. Bona tulang somba. Non, non, non. Bola, bola, bola. Ai baen jo, na, na, jo. Olo, so. Mulak be hamu da. Mulak, mulak, unang itimbul. Unang ma ponggol da. Ai, wa. Itu. Halo, satu, dua, tes. Pasahat hamu ma hu bona tulang Sinurat. O tulang, pasahat hamu. Ai dia do? Iya. Hu bona tulang Sinurat. Somba ma, somba ma i tulang. Songon i ma. Paisa hita, paisa hita. Thank you, Jo. Buat kamu, Jo. STM, STM Bengkong Palapa Bolok C. Marnatampak ma hita, STM Bengkong Palapa Bolok C. Dison ma hita sude, STM Bengkong Palapa Bolok C. STM Bengkong Palapa Bolok C, marnatampak ma hita dison. pandohan na gok las ni roha. Dison tulang, nantulang, buat juga pengantin. Malango Raja, jambarna. Ro do hami manggohi. Jalo hamu on. Undanganmuna. Nian, nian, nian. Jadi, otik so sadia tangkas songon nang binoto ni tulang, boleh dihitung jari nama anggo STM Bengkong Palapa. Saing Raja. Malam matua. Jadi tulang, tulang, tarsongon dia pe haroronami on, halashon tulang ma i manjalo haroronami. Buat Kolder dan buat keluarga yang baru menempuh hidup baru, kakak tidak banyak bicara, tetapi ada perumpamaan orang Batak yang tidak pernah itu kita lupakan di dalam setiap ciptaan Tuhan. Songon na umpama do dohononku, loja ma pangula, hundul ma i di gadu-gadu. Burju ma hamu marsimatua, lumobi mardongan sajabu. Nadia Raja, son, son, son. Hepengmuna na saringgit i, di ho tulang Kolder, bahen ma i gabe 10 rupiah. Boru Simarmata na niriritmi, bahen ma i donganmu. Boru Malango. Dison tulang sesuai dengan anggaran. Boru ni Saing Raja. Otik manang so sadia pe, hita do mambahen i jala i do na pinasahatnami di tingki on. Simata Raja. Mauliate. Jadi di hamuna dongan sahutanami. Dison ro do hami dongan sahutanami sian Bengkong Palapa Bulok C. Nadia Raja. Laho manggohi gokhon dohot joujoumuna, i ma di pernikahan ni anakta on dohot parumaenta. Jadi buat bere, ibebere. Anak kami ya, buat anak kami. Bere. Sama parumaen baru ya. Bere, ibebere, bama, sada ma i. Semoga kalian berbahagia sampai di akhirat nanti. Bere ni Tuan Binur. Ya, itu permintaan kami dari orang tua. Jadi, songon nidok ni umpama ni halak Batak. On ma jambar tu punguan ni Ompu Tuan Binur na adong di Pulo Batam on. Ise ketua? Gadu-gaduan. Di hamu naung mamungka rumah tangga, ingkon do masianjuanjuan. Asa Sektor Batu Aji. Mangincir tu dame. Parjolo Bengkong. Molo sahalak Sektor Bengkong. Antong ba sahalak ma sibuan dame. Sektor Batu Aji. Asa jadi parsaripeon i mardalan di bagasan las ni roha. Jadi, dohononnami ma songon na pinarsinta ni rohanami. Didok natuatua, tubu ma singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma Sektor Sikupang. Donganmuna saur matua. Sikupang. Songon i ma nang di hamu dongan sahutanami. Di amanami Sirait dohot inanami. Nian, dison do. Masih gabe nian, nian. Dison do ketua. Dohot mangkalashon songon na nihalashon ni rohamuna. Sektor Tanjung Piayu. Na dohot do hami. Nian, ketua. Mangkalashon songon na nihalashon ni rohamuna. I ma dongan sahutamuna. Hami pungu dison nuaeng. Torop Parna na do. Swedaya do tahe, Swedaya do. Tau, asing do i. Tu hamu. Bengkong Swedaya, sahuta ni amangboruta, sahutanta. Didok umpama ni natuatua, molo balga anak ninna pangolion. Molo balga boru. Parna, Parna, Parna Bengkong. Pamulion. Saonari nunga tolhas di cita-citamuna. Songon na pinarsintamuna di angka ianakhonta on. Nian, nion, na adong do nion. Dohononnami amang. Na menet i, aha di pohu do i. Di haroronami nang dison, ba tung las ma rohamuna. Di angka ari tu jolo, ai hita do songon nidok ni inanta nangkining, hita do na mambaen songon di angka gandasari. Simbolon Tua. Jadi molo tung otik so sadia pe na hupasahat hami nuaeng, hita do mambaen i. Simbolon Tua, lea. Asa las ma rohamuna tu joloan on. Jadi songon i do nang Tamba Tua. Umpama ni natuatua dohononnami tu hamuna. Tubu ma Tamba Tua. Di parik bahal ni huta. Di balian ma hamu antong so jadi marmara. Munte Tua, alana Saragi Tua do na marulaon. Jadi tapala pinasahat tu Saragi Tua. Songon i ma hata dohononnami. Tu hamuna dongan sahutanami, mauliate ma. Amang pandenami. Ala naeng mardalan ma hami manjalang hasuhuton, baen damang ma jolo gondang na hombar tusi. I do na hampun tua. On ma jambar tu pomparan ni Ompunta Raja Sitepak, Ampurata, Sitanggang, Galingging, Simanihuruk, Sidauruk. Ampurata, Ampurata. Adong na manjalo? Jambar ni boru ni pomparan ni Ompunta Raja Naiambaton sasude. Boru. Boru Tanggang. Boru Tanggang. Boru ni Pampurata. Laos udur ma hita, Sirait na maranggi, boru, bere dohot ibeberena. Dison ma hita saluhutna. Lumobi di hamu pengurus BPH. Asa baen hamu hatanta. Siallagan. Hita nama, Sirait na maranggi, boru, bere dohot ibebere. Asa marnatampak hita tuson. Jambar ni dongan marpadan nami Siallagan dohot Turnip. Ndang adong, boru Turnip. Adong, lewat ma, mauliate ma. I do, tapahinsa, asa boi umsingkat. Asa boi muse tauduti ulaonta. Satu. Abe. Dongan sahuta, soi nangkiningan i do. Pemerintah setempat. Tuson ma hita sude. Sirait na maranggi, boru, bere dohot ibebere. Pariban ni suhut. Simarmata dohot Manik. Adong do ro? Pariban ni suhut. Hah? Ai ma. Dia do, pariban ni suhut. Pariban. Ba? Oke. Maksudhu holan sahat ma tong. Santabi ma jo di hamu hulahula nami ate. Hulahula i raja i Simarmata. Gabe. Lehon hamu jo di hami tingki raja nami asa boi jo songon na tangkas ibege pangoli on hata nami ate. Olo, olo. Gabe. Jadi dos rohanta, asa simpel nian, didok roha langsung sian pengurus ma hita, sisada hata ma hita ate. Baen damang ma. Iya. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu bona ni hasuhuton, dison ro do hami marhitehite punguanta, i ma pomparan ni Toga Raja Sirait, boru, bere dohot ibeberena na adong di Kota Madya Batam on. Tangkas do dibereng hamu songon dia nuaeng haroro nami dison. Naung rap do hami dison dohot pengurus BPH pusat dohot ketua umumta. Na dohot hami mangkalashon, i ma di ulaonta sadari on, di naung manjalo pasupasu parbagason anakta dohot parumaenta sian bagas joro ni Tuhan i. Nang sian hami pe tongatonga ni punguan tongtong do tangiangkonon nami asa anggiat keluarga na imbaru on gabe keluarga na sejahtera, keluarga na berbahagia, asa hatop nasida marlas ni roha, humatop ma nian dililiti andorna parumaenta on, asa martambatamba nang las ni rohanta tu angka ari-ari na mangihut. Jadi ndang ganjang pola dohonon nami tu hamu na dua, atau kepada kedua mempelai. Jadilah menjadi pasangan yang langgeng, solid dan ulet. Kemesraan ini semoga sampai ajal menjemput. Artinya, saur matua ma hamu sahat tu na pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono marsogot. I ma ra sidohonon nami nang di bona ni hasuhuton tu angkang niba dison. Nunga las rohanta angkang, sai humatop ma hisar pamatangmu. Sai anggiat parumaenta on boi laho paanjuanju rohanta, asa boi lam hipas ho, lam las roham tu joloan ni ari on, ala holan on do parumaenta, parumaenmu. Jadi tung dos ma rohamu dipasupasu Tuhan, asa martambatamba nang umurmu tu joloan ni ari on. Songon i ma ra nang sian tongatonga ni punguanta, songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga, hita do patupahon i, sian hita do i laho tu hita. Alani di hamu bona ni hasuhuton, unang mabereng hamu sian nilaina. Alai sai anggiat ma na pinatupa ni punguan on marguna i baen las ni roha di hamu tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hami, horas ma di hita, Tuhanta ma na mamasumasu. Amang pande nami, ala naeng borhat ma hami na mardongan tubu, suang songon i boru, bere dohot ibebere nami laho manjalang bona ni hasuhuton. Antong baen damang ma gondang na marbungabunga i. Songon na hinsajo baen damang. Boti ma. Thank you. Paisa hita, paisa hita. Tapaisa, tapaisa. I do, i do, paisa. Paisa hita, paisa hita. I do, paisa. Angka boru Sirait i. Paisa hamu. Mardalan tingki. Boa-boa saotik. Bagi yang menemukan handphone. Bagi yang menemukan handphone, siapa tahu ada tercecer, harap dikembalikan ke Mamak Teri ataupun ke meja paranak. Jadi, ya, bagi yang menemukan handphone, toh juga nggak bisa dipakai itu. Ya. Handphone. Jadi songon i ma. Mauliate ma di hamu na huhaholongi hami. Suang songon i nang hita na mardongan tubu, boru, bere nang ibebere ni Sirait. Naung ro hita manjalang bona ni hasuhuton jala na mangalehon pangurupion tu nasida. Sai anggiat ma asi roha ni Amanta Debata, ditambai ma angka pasupasuna di hita saluhutna. Singkap ni naung tapasahat i. Jadi sahalai dohononnami tu hita saluhutna, godang mauliate ma dipasahat rohanami tu hita saluhutna. Songon i ma hata mauliate sian hami bona ni hasuhuton. Jadi, kepada kedua mempelai, silakan stand up. Jadi songon i ma sambil di hamu hulahula nami. Jadi andorang so dipapungu amplop on, somalna songon na pinungka ni ompunta na parjolo i, sai dipajumputhon di hamu hulahula nami Marpaung. Tulang nami Butarbutar, bona tulang Sinaga, tulang rorobot Panjaitan. Hulahula na marhahamaranggi Sitorus dohot Naipospos. Raja nami, di partingkian on, ndang na manjalo pasahat jambar hami tu hamu hulahula nami. Alana olo di dengke mulak do hujalo hami sian raja ni hulahula nami, hulahula Simarmata. Di tung songon dia pe raja nami na hupasahat hami tu hamu marompu hamu hulahula nami. Tung las ma rohamuna, songon i ma raja nami ate. Jadi, pasahat hamu ma tu hulahula. Kami berikan kesempatan, ambil amplopnya, taruh ke kantong suamimu. Silakan. Iya. Yang banyak, yang sedang, nggak boleh dua tangan. Satu. Satu. Jadi satu tangan. Enggak, satu tangan. Satu tangan. Semampunya. Ya, udah. Tu tulang Butarbutar. Ke kantong. Inilah. Songon on ma, songon angka na pinungka ni ompunta na parjolo i. Jadi, somba ma tu hamu tulang. Kalau saya lihat memang agak kikir ini boru Simarmata ini. Karena ngambilnya sedikit. Artinya kikir, ya pandailah menyimpan uang itu maksudnya. Jadi, pinasahat ma tu hamu asa buat hamu. Jadi hita pe boi ma ra hita turun asa talanjuthon acaranta. Lok ma pengantin jo dison merajalela. Songon i ma nang tu bona tulang nami Sinaga. Somba ma tu hamu raja nami, tu bona tulang nami Sinaga. Iya, minta tolong. Minta tolong, kalau ada menemukan handphone tersebut, ya, lebih daripada itu akan diberikan. Lobi sian handphone i lehonon nami do. Alana memori ni handphone i do angka nomor teleponna ndang haluluan be. Jadi molo dipaulak hamu i lobi sian i lehonon nami upamuna. Dohot hormat tu na manjumpangi hape i, asa dipaulak ma manang na tu ahu, asa ummura hubunganmuna. Mauliate ma. Tu tulang rorobot. Tulang rorobot. Ai. Ndang ma jo na tu mutar-mutar i, na tu mutar-mutar. Na tu tulang rorobot Panjaitan. Dia. Ai tu aha ni, tu. Ima, ima. Boha, di hita na mardongan tubu nunga ris be sude. Nga ima, songon i ma di tulang rorobot nami Panjaitan. Nunga be. Tulang rorobot nami Panjaitan. On ma na laho dibuat tu jabu. Naung somba ma. Sala ma nian taroa. Jadi sekali lagi kami minta tolong buat saudara kami yang menemukan handphone tersebut. Ya, jangan sampai kami membuka CCTV dan akhirnya nanti ketahuan. Dengan segala kerendahan hati kami bermohon, kalau ada yang menemukan handphone itu, tolong dikembalikan ke saya saja. Ya, ke saya saja dikembalikan. Nanti kalau kita buka CCTV, akhirnya kita dijemput ke rumah, kan tidak enak. Demikianlah pemberitahuan dari kami. Atas segala kerendahan hati, minta tolong. Terima kasih. Hulahula na marhahamaranggi Sitorus. Hulahula na marhahamaranggi Sitorus. Dohot na i pos, hulahula na marhahamaranggi Sitorus. Sama tas yang hitam, tas hitam. Apabila ada yang menemukan tas hitam, halo, di dalamnya ada ulos. Tas warna hitam. Tasnya bukan cantik, tapi Langsung, langsung kamu, dia. Nama tu raja dongan sahuta. Noma pinggan, ulu dengke mulak tu hamu raja dongan sahuta nami. Dongan sahuta marsada sahata. STM Sahata, Bengkong Marsada. STM Bengkong Palapa. Raja dongan sahuta nami STM Bengkong Palapa. Ima, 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 ima. Nga dia nangkaning Sitorus i, na dia do tu. STM Sahata. Tuson hamu raja ni dongan sahuta. On ma. Ni on ma jambar tu hamu pargonsi nami. Hatop hamu. Ni on ma jambar tu na mamasumasu anak dohot parumaen. Ima, ima. Mauliate ma i hamu bona ni hasuhuton. Gabe. On ma jambar tu hamu ulu punguan. Ulu punguan. Ndang be. Ni on ma jambar tu boru ni punguan. Ni ma baen. Jambar tu boru ni punguan, boru Sirait. Boru ni punguan. Bere. Baru boru bere, bebere. Bebere, nyon, sernai. Jemput hamu ma. Lului hamu ma, boru bere, bebere. Dang. Ni on ma jambar tu hita na marhahamaranggi, sian pomparan ni Sirait Siahaan, pomparan ni Ompu Raja. Ompu Raja. Ndang adong be isi na boi tuganon boru ni Sirait. Hira-hira. Pomparan ni Datu Ronggur. Gultom, tuson jo Gultom. Pomparan ni Datu Ronggur. Nian, nian. Bajo tu piring i. Sada, sada. Ni on ma jambar tu anggi doli pomparan ni Sirait Siahaan Guru Solomoson. Ya? Guru Solomoson. Iya. Guru Solomoson. Bege hamu tuson dongan tubu i Guru Solomoson, martudu hamu. Ate. Lalu si Johan. Ni on ma muse jambar tu pomparan ni sian Sirait Sianggian. Ompu Sosoharon. Beler ma. Ompu Sosoharon. Pomparan anggi doli. Ompu Sosoharon. Ni on ma jambar tu pomparan ni Ompu Raja Maroring.